Pamiarsa, eedan ring pangrauh Galungan wenten penyajahan miwah penampahan Galungan. Lianan punika wenten taler tradisi nglawang sane rajeg kamargiang ngiterin desa ke desa olih komunitas seni utawi yowanane. Dresta Inucap sampun mamargi duk riin. Tradisi nglawang rauh saking kruna lawang, artosnyane pintu. Nglawang wantah matetujon antuk nulak baya, malarapan antuk ngiterin banjar utawi desa sinarengan ring sesolahan barong bangkung. Duk riin ring pamargin nglawang inucap sida kaanggen negtegang gumi ritatkala nampenin baya. Nglawang miwah barong bangkung pinaka sesolahan sakral tur kamargiang wantah ngenem bulan apisan sakadi ring Galungan utawi Kuningan. Tetuek ring pamargin nglawang punika masai sareng semertin pangrauh Galungan miwah Kuningan. Lianan punika, nglawang taler kamargiang tios nepet ring Galungan, utamannyane ring rahina sane katampenin baya utawi gering. Nglawang katahnyane kamargiang olih yowanane antuk kutus kantos 15 diri, kalih diri mabusana barong jangkep, tur sane lianan dados penabuh gamelan. Sawilang margi sane kalintangin, para penonton sane ngaksiang sesolahan inucap ngaturang punia. Dresta sane sampun katami inucap taler ngedautin manah wisatawan, utamannyane ring Kuta miwah Ubud, dados sesolahan seni unik ngibur tur nglangunin. Indrawan, Bali TV.